fura Rohingya kemfot óite sára duniyar kuna kuna zedún Rohingya ókkol asé, bekkúnore hotá mesej dito sai, bekkúne ek plate boiyóre, fañs házar faní dibolla, rokto de mal dibolla, incállah bekkún toiyar, incállah. Allah añára bekkúnore rokto de mal diyóre nizor madori woton hásil goríbolla Allah bekkúnore toufik ata formok. Summa amin. Rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك الأيام نداولها بين الناس. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحرب سجال، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Alhamdulillah, yar age murubbi ókkole beci beci mubarok bolik hotá ókkol hoiyé, cómoi beci muktosor. Hás gorí Allah taala Rohingyare modot gorí diye, añárar zoriya banai Bangladecóre cúnar Bangla banai dibolla Allah toufik ata formok. Amin. Allah Bangladecóre cúnar Bangla banai dok. Amin. Allah Bangladecóre cúnar Bangla banai dok. Allahumma amin. Yar fore ekkán bagan lagaiyé de, sara tara beci cúndor óiye, sóole aiyóre hár laiye. Sirif gassán asé, fata uta dekké hár laiye. Bagan lagaiyé de, ibá saá duare boiyóre zure. Edún te ekkán borbad goríbo. Accá. Tó murubbi uggwá hoódde, engori zure ká kene, hoódde añár bagan sóole hár laiye de. Gas asé né? Hoódde asé. Fañs házar de faní de goi. Ehón taza ói zaibou ya. Yá yó, aijja zedún student, koleje foriya fuain, mastor ókkol, daktor ókkol, zonogon ókkol, Rohingyar youth ókkol, murubbi ókkol, ulamaye keram ókkol házir óiyo, Arkanor baganor gasóre dui tinga sóole hábelai diri, gas de asé. Incállah. Aga hábelai diri, sara hábelai diri. Incállah, añára fañs de faní dite óile, incállah, Arkanor bagan taza óibo né ki óibo, incállah. دیکھ کر رنگ چمن ہے نا پریشاں مالی، کوکب گلشن سے شاہی ہے چمکنے والی۔ Bagan lagaiyó de, baganor kiré sollé, perecan no óiyo, himmot no haraiyó. Fañs de faní dite óile, incállah, bagan taza óibo. Alhamdulillah. Taza óibo né ki no óibo, incállah. Ei hísabe añí fura Rohingya kemfot óite sára duniyar kuna kuna zedún Rohingya ókkol asé, bekkúnore hotá mesej dito sai, bekkúne ek plate boiyóre, fañs de faní dibolla, rokto de mal dibolla, incállah bekkún toiyar, incállah. Allah añára bekkúnore rokto de mal diyóre nizor madori woton hásil goríbolla Allah bekkúnore toufik ata formok. Summa amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Macállah, añárar Moulana Hafez Hafizur Rahman sáb.